Kaj desno, ma ne. Desno. Ja tebi Kad je vlevo pobegnu. Če bo ena, to je fotoparat. Ja, se zdaj zgovarjam. Sorry, zdaj. Vidim, da se gre spet vrši. Tudi veter kaže. Zdaj si je vredi bolj, dok nisi začel špeti. To je zdaj idealno. To je pa tisto, kaj mora biti. Zdaj, pušča malo. Kje? Kje si gledal? Moraš dalno gledati, samo da vidi vezu. Okne sta še zaprli na onem kraju, kad tam je špricalo. Saj je še eno, samo da znamo. Ja, samo ti si tu na levi strani, veš? Neko zdaj peti, ne reče, kaj bo pili, kaj pili. Ne! Kam gremo? Kam ćemo? Kaj si rekel? Kam gremo? Kam gremo? Kaj pili? Dok se nemo zdrav na lik. Je bila kjer je jugo? Ne. On je, tam bolje maha ovaj. Mislim, kaj jugo piše, ne jugo. Jugo, zahod piše. Ja pišiš.